Mizo Convention Nagorik Moncho tamono twiwi borok andolon khai. Mo kokno chini hasteni borokrok chwng bujina nangnai. Oro kuno rajniti kwrwi. Ayang Mizoramni Bru Reang rok Mizo rok bai Mizoramo satok pitok khlaijagwi 1997 o more than 40,000 chini Bru Reang takhuk tei bukhuk songrok borok Tripura o kharwi ma phaikha. A borok rok 1997 ni simi tini 2020 hwnkhe prai 23 bochor shoronarthi camp o borokno aro chobwi tonjak hai. O borok rokni tongthai chathai 23 bochor Mizoramo je jaga borok khibwi kabukha, a jaga rok buji tode tongkho kwrwikha, a khobor porjonto mo chini Bru takhuk bukhuk rok borok siliya. Mono somosyano somadhan khaina bagwi chini Maharaja Pradyut Kishore Debbarma, Central Government, Government of Tripura, Government of Mizoram tei Bru displaced family ni je IDP ni committee, a committee ni adong rok bai kendriyo sorkar bai alochona krome mo siddhanto wngkha je mo more than 40,000 Bru brothers and sisters chini a takhuk songno Tripura o no settlement rijaknai. Already a agreement onujayi chini hao choita district o bibhinno amchaio bo bo jaga borokno settlement rijaknai, a jaga identify wngwi tongo. Thik a jorao no Nagorik Surokkha Monchoni bumungwi tei Mizo Convention, Tripura o Mizo rok songkha bwswk. Even I want to draw the attention of Government of Mizoram and Honorable Chief Minister, my well-wisher, Pu Zoramthanga no, I really want to draw his attention. When I went to him in his residence, I did speak to him about the Reang displaced families, and I pleaded with him, once you come back to power in Mizoram, please settle this issue. Long years oro Tripura o Mizo rok rwkhlai rohormani a Reang rok bwswk biyalo klai tong. Mizoram ni Chief Minister Zoramthanga bo Chief Minister singya ko November maso bini nogo thangphuru kintu ang bono onurudh khlaijak, nwng jodi power o phirok phaikai mo Reang shoronarthi rok bepar no, before your tenure is over, you are at the fag end of your life, mo problem no nwng solve khai klang di hinwi ang onurudh khlaijak. Ebong a borok rok tini Mizo Convention bumung rwui tini oro Mizoram jodi chwng thangkai, aro khe Mizoram ni borok rokno encroachment khaio, Assam ni jaga dokhol khlaio, a bumung rwui Bangladesh ni phaijak wanjwi rok Barak Valley o, Cachar district o, aroni Bangladeshi rok lama block khlaiwi Mizoram o kuno facilities, highway block khaiwi mairung maisa bithi bwrai jotto manwi block khai rwkha, diner por din lagatar aro block khaiwi Mizoram ni jonojibon hesto nesto khai sirkai. Mizo rok bai aro je Bangladesh ni settle wngjak Cachar district ni wanjwi rok kintu aro bulai toklai walai ri tongo. Even silai twi porjonto Assam ni police ni birudde Mizoram ni borok rok silai sulai chwng YouTube o nukha, borok walai lai tong hai. Ar eki Mizoram matro Jampui Hills o ani hisab onujayi little more than 4000, less than 5000 Mizo rok aro Jampui Hills o borok tongo. Tripura ni itihas o ontoto chini jara Kokborok sanai borok rok oti itihas o thangya phano Bharat sadhinota wngnani pore, Tripura rajyo gothon wngnani pore, there is no history. I don't want to go back in too much of history, in too much of our past life. When I was not there, someone like Rabindra Debbarma was not there. A dino chwng phirogwi thangna muchungya. Doctor Pachau, he was trying to tell about the history of Tripura at one point of time. Chini borok rok ba Reang rok phano wngkha Mizoram birudde thangwi aro andolon khaikha hinwi bo sana naio. My point is, if we keep on digging our past, a otito mang jodi thanglai tongkhai, chwng thinango tamo khe tongnai, tini chini tamo choli tong Tripura o, chwng abono bo ma nainai. Tini Mizo rok 5000 kaya phano borok Nagorik Surokkha Moncho rok bai jointly movement khlaiwi borokni a movement ni dabi tamo je u Reang rok chini Bru rok Mizoram ni displace wngwi phainai borok jeno Tripura rajyo o oro choita district o bongno tonina hinmani aro borokno toni manglak. Kanchanpur mohokuma o 500 jon displaced family ni members o kwbang members aro ri manglak, kwbangma dabi twiwi borok kintu diner por din Kanchanpur bai National Highway Pechartholni je lama rok borok block khaikha. Poroborti somoy a andolon emon jaga phai sokphaikha, jatiyo sorok oborudh khainani bagwi hajar hajar wanjwi rok Nagorik Surokkha Monchoni bumung rwui Kanchanpurni wanjwi rok phaiwi Panisagar porjonto borok road block khaikha. A block khaina thangtanino police rok bai jokhon andolonkari rok dosta dosti wngkha bulaikha, Darobi Thaching saka, police bai Nagorik Surokkha Moncho ba Mizo Convention borok bulaise, aro police rok injured wngkha hinwi sao, ebong a injury wng tongphuru guli chalokna thangtani wanjwi Twma Das hinwi bo bumung saka, a wanjwi khoroksa guli nang thwikha. Kintu ani proshno tongo oro, norok nai naidi, police jodi injure wngkhai, koijon wanjwi police injure wngkha? O andolonkari rok Tiprasa buma khang naimano police rokno, police ni bisingo khak khagwi borok akromon khaikha. Tar mane andolonkari rokni uddesho wanjwi police, wanjwi buma khang police TSR no borok akromon khaiya. Biplab Deb ni thani ani omo se proshno, nwng Tripura ni swarashtra montri, nwng tamo sai tongkho, Biswajit Debbarma no bwtharnai rokno siniya kho chwng. Jara mwkhang sininai, toitho rina muchungnai borok rok police headquarter bai jogajog khaidi. Biplab babu, আমার আপনার জানা উচিত, অনিমেষ দেববর্মার মতো লোক, রবীন্দ্র দেববর্মার মতো লোক, মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মার মতো লোক বাড়িতে বসেই আমরা দেখতে পাচ্ছি খুনির চেহারা কি, খুনির নাম কি, khuni ni buphang bumung tamo. Chwng nogo achugwi se video clipping nai chwng se sini tongkha. Ar Tripura rajyo chaloknai mukhyamantri, Tripura ni police montri Biplab Deb, tei bini department tabuk phan se siniya kho. A Biswajit Debbarma no bui butharnai rok sabo. Dopha uansukna jora phaikha. Tini bini bagwino chwng haste gwnangwi jatino sicharinani bagwi mo homchang michil khlai ma tongo, kok salai ma tongo. Tini teibo nugo, jara sorkar chalok tongnai borok rok, jara tini standing MLA, jara standing minister, government chalok tongnai chini borok, chini dophani borok rok bo tongo. Ekjon MLA montri ni bukhuktwi Biswajit Debbarma thwimani no protibad ebong khuni rokno romnani bagwi chaitokmani kuno yapri semani chwng nukya. A bodol rokbo chwng dukho nango. Chwng CPM no se age sao, khomota tongtwtwi se borok se michil khai dabi tisao. Montri rok dabi rinai se, a montri gwnang borok rok se tini lamao nuka michil khai, candle michil khai sao. Biswajit Debbarmani khunino greptar ma khainai. Nini montri se yak kwbagwi siring siring tongwi tongo. Oro sabo Biswajit Debbarmani khunino romnai takhukrok, norok uansugwi naidi. Montri chanai borok rok se tini mokolo thapla sarwi bini party ni borok no lukka michil khai dabi tisai tongo. Biswajit Debbarmani khuni rokno romdi, buphuru justice mannai. Hai phano chwng mwthak glak, chwng jara birodhi tongnai rok, dopha no bai thansa wngdi hino. Dopha thansa khe jodi andolon khai khai, khwna montri ni office bo kwrwinai. Tini je montri rok chair no hamjagwi siring siring aro achuk tongnai, ek truck pass khai mankhai, chips rwkanai Assam ni gari, Bangladesh o chips rwkaman gari no, gari proti 1000 taka khai proti horo chai tongnai montri rok, dopha norok no kuno din khoma khaiglak. Chwng cha nwngnani puisa kwrwi wngmano, norok wak bahan chawi mwkhang rwja rwja wng tongmano takhukrok, kintu dopha norokno bichar khainai salsa hai se. Tini dophani thani nwng khorang sobche nangmani, nwng rajyo o jokhon CAB bill no kasunani bagwi oro TSF rok jokhon guli chakha, ain bidin borok rok jokhon guli chakha, niriho borok CAB bill no kasuna thangtani jokhon phikung lampra jari bujakha, phikung kwrwi kha bujakmani jaga, guli nangjago latha godogwi jokhon o mayo mayo hwnwi bujak baikha, a jorani dophani montri rokni khorang no chini dophani borok rok asamani. Chini montri rok kok thaisa sakai chwng banchenai, kintu a dophani montri rok aphuru kok kwrwi bongni. Montri ni chair no hamjagwi montri kursi no chajagwi kok thaisa saliya. CPM montri rok je kok chaya ta kok sai phaikha, jebabe chaya khai dophano borok chalogwi phaikha, tini bo chwng abono abo nugwi tongo takhukrok. Tini montri no siniyawi JICA project phano wngthung, forest department to phano wngthung, revenue department to wngthung, tini officer rok phai chwngno sao, chini bekar rok chakri mannano asai, poriborton tulainai a borok rok, norok chakri no asai no kintu poriborton tuka bekar rok. Kintu tini forest minister ni doptoro 275 jon borok chakri tlangjak, othocho forest minister nije siya. Mo kokno sakai chini bodol judani borok rok swi musuk hwnwi chwngno borok kutugo. Mo Animesh song vote phaijak kwa tabuk khe chirikhogo. Kintu dophan borok rok sakhi tongo. CAB bill phuru sabo chirikha, Animesh song chirikha. CAB no kasuna bagwi Amit Shah bai thangwi sab malaikha, Animesh song Bijoy Rangkhol song thangwi malaikha. Tini jara YouTube o comment rwnai rok, Bidhan Sabha nirbachon, ADC nirbachon phaikhaino Animesh song chirikhogo hwnnai rok, norok kintu mo kok pogwi thangkha. Election tongthung kwrwi thung, dopha jokhon chini khorangno nangjakha, chwng bwchawi kintu chwng aphuruno chirikho. Tini Biswajit Debbarmano thwimani bagwi, Biswajit Debbarmano nogo nainai, bini bupha, bini bihikjwk bai nainai thangwi borokno khoj khobor naharnai borok rokbo, kintu sei Animesh Debbarma songno chini birudde hai khe YouTube o comment khaimani age, chini birudde mic o samani age, interview o samani age kintu norok uansuknani uchit. Miya Biswajit Debbarma nogo thangwi jokhon bini bwkra bai malaikha, bini bwkra khub dukhojonok kok sakai se je bini bwkrani omono boktobbo, Nagorik Surokkha Moncho tei Mizo Convention jokhon lama kasukha, aphuru kintu already besh koyekdin Kanchanpur mohkuma uttopto. Je kono somoy jati nini wansa Tiprasa wngnani ekta poristiti thom thom obostha wngwi tongo. Abo siwi phano Tripura ni sorkar nini CRPF, paramilitary force ba TSR rokno porjapto porimane aro kintu toholni kuno bebosta khaijakya. Kintu bini bwkrani dukho jei matro khnaka Biswajit Debbarmani kwthwino Nepal tilao twlangjaknai hinwi khnakaino aro hajar hajar CRPF, TSR rwi sara elaka toholni bebosta khaisikha. Chini boktobbo omono, bini bo boktobbo omono. Thwiyani age jodi toholni bebosta khaikhai, tini thwiglak amo. Tini Tipra gwnangwi chwng nugo, chini montri rok tongo, chini MLA tongo. Chwng wanjwi montri rok kok saliya, chini borok jara MLA montri tongnai, bolong tongsa bolong no asa chwngni chini minister rokno no asa. Chwng sabono sanai, chwng wanjwi montri ni kokno chwng sai maya. Bishal borok bwsai montri wngnai, ani borokni vote bai montri wngya bo. Kintu ani Asarambari, ani Ramchandra Ghat, ani Takarjola, ani nini Ompinagar, ani Bagdao bwsai jara pass wngnai, ani Tipra MLA montri rok, chwng borokno ma sao, chwng borokno khomota rohoro hai se. A borok rok tini Biswajit Debbarma thwimani pore kebo 1 taka thangwi aro tunikha, 50,000 takani kok bad ridi, 50 puisa thang rikha borok. Ekta kok tini borok sarakya. Tini a 20 jon chini MLA rok, CPM ni khoroknwi, 10 jon BJP ni, 8 jon IPFT ni, tini 20 jon MLA montri nokhorwi phaikhai, Biplab Deb ni Chief Minister ni chair yakung tini no bai hao klai thangamo. Biko nongni, biko nongni jati no hamjakma nong tan boro thangkha. Tini jatini bagwi bong kunu kok rikha takhukrok. Ar kichu kichu cheraino facilities chari tonikha. Tamo facilities? Block o bura buri chwng bada porjonto bondo khai rikha hai se. Aro bolong hokna puisa thango. A cherai rok bohogo thang paikha. Wa kaino puisa thango, borong thani thang paikha. Borok machaliya. Lama nai nai di chini Tipra bari ni lama. Aro tei sakai thalik kai mana na lama o sa aswk hakor tor tonglai khai se. Kheyal kwrwi bong. Ai khai je chwng desh chaloknai. Ai khai je jati develop wngnai. Lake Somoni bazaro mwkhwtwng thaikwtwng phal maliya. CPM ni amalo porjonto abo khaijakya. Tini nini kwtal sorkar phaimani pore LHC akran phal maliya. Ompini bwrwi rok, nini lephungani chini sobji phalnai rok, laiphang muya phalna thanai rok, eikhane na hinjakmano Lake Somoni bazar ni karijakmang, karijakmang tini Bhogoban Thakur Somoni kwrwngna nai tongwi khaijak. Aro bo rwkhlaijak, suor mangso bikri kora jabe na. Bo sorkar phai tini mo hai tongkha. Mo kokno jodi chwng saya khai, chwng khe korai ada ranan bagwi da oro achuklai tongba. Tabuk a je montri siring tongnai rok, borok kaham hin sajak khai sini se swi musuk thak sinai po, chwng thakya takhuk rok. Norok 1 lakh bar chwngno swi musuk hini chwng kubui kok sana thakla. Chwng kubui kok sai thangnai se. Chwng abono kiriya se. Tini uansuknai, bini bagwi Maharaj Pradyut Kishore tini phaijak, sattan borok bo tini bini kok lam tongo, kwbang ani kok nang kolok khaiglak, Biswajit Debbarmano jebabe bukha, tini a bumanno jokhon Maharaj ano video rohorkha phungo, porer din rohorkha hai se, 22 tarik phungo sa ang mano abono video, Maharaj ano swngo, "Animesh, did you go through that video?" Ang saka, "Maharaj, I have gone through only once." Waisan bara ang nainani khomota kwrwi kha. Ang aswk rakkhosni bohokni achainai borok ya. Ang borok bwrwini bohokni achaijak Animesh Debbarma. Ang bwkha kirio, ang amtwi rok nukya kho hai se. Jebabe bukha bono, jebabe bui bwtharkha. Prithibini itihaso amtwi khe kuno dhoroner latha bari ri bwtharmani chwng nukya kho tabuk. Ahai khe tini je chwng bwtharjagwi tongo. Omono ekmatro kha nangwi DCC rimaya phano Maharaj Pradyut Kishore no kintu 50,000 taka a family ni thani yapharwi rikha. Tini montri rok thani, bong doptor thani koti koti rang tongo. Borok jokhon dukho nang tongphuru, kha kham tongphuru, Biswajit Debbarmani bihik wngwi uansuknai. 21-22 bochorni bwrwi, bwsai chakri kwtal manrok, A Biswajit ni bwkra se Biswajit no porini chakri ni bebosta khai ekjon fireman khaimani. Tini a cherai jokhon thwijak khai a Biswajit ni bihik bini bwkha bwtwi wngkha nai se. Ekdike bini bwsajwk tangbo chikon kho, kok se manya kho. A cheraino torri logri pusinani kwbangma din bini munusun jibon banchi thangnani takhukrok uansugwi naidi, bwswk birmano klaijak a bwrwi. Tini tangwi ang bwi thangya, tini kuno montri thangwi, tini chini montri rok thangwi sai mankha bo, ang montri, ang revenue minister, ang forest minister, ang upomukhyamantri, ang kok rio. Bukhuk ba bon ba ani sajwkma nini mo chakri wngnai, nini bwsairok bodla nini chakri wngnai, nini sudu chakri ya, 1 koti taka nini nok tangnani bagwi, nini bwsajwkno porinani bagwi fixed deposit o tini 1 koti taka nini bagwi dai rikha hwnkhe jeswk dukho phano bobishoto naharwi bini muktwi teki jala ran kha mung laijak. Kintu nong bwkha kwrwi, norok ahai khaiya, ar kok bai khe nok sao, jatino sabo hamnanai tong, swba tong, chwng hai Boromura kasudi, lang tangwi chwng andolon khlai laha, chwngno tini jonogon vote laha, chwngno wak bahan chadi hwnkhe chwng chai tongo, chini jati biyalo khlai tongo, chwng mungsa wngjakya hwnwi aswk lai aswk tong le, sajak khe nok chajak ya wngnai, abo da montri, abo da MLA rokni, abo da neta rokni samung nai. Neta rok samung nai, jati jokhon bipodo tongphuru, kebo guli chana soya khe ang chanai hin thangkhai, bo se leader. Jonotano guli chari tongnai bo leader ya, leader he lead khainai se bo thangnai se. Borok songkha goniwi hazar hazar borok tongkhai leader ya, ekjon borokno twiwi jatini bagwi sotyo kok sai thangkhai, bo se thinango thangwi leader wngnai. Leader sabo wngnai, nini samung se nini porichoy wngnai, jati se nono thik khainai sabo leader, leader ya. Jati swklwkjak. Tini itihas sai klangkha thajing chini da Horidon nai. Ar itihas tongmano, chini 5000 bosor, 10,000 bosor itihas tongmano. Itihas kwrwgwi thangkha. A itihas to jodi mukabela khaiwi chini manthaino chwng tei waisa protistha khaina khai, bini bagwi court ni andolon ni pasapasi rajnoitik andolon bo nangnai takhukrok. O rajnoitik andolon no chwng chikon khai nai maya.